Bonjour mes chers élèves et amis fidèles de la chaîne Ushaq al-Ulum. Donc on va commencer maintenant, comme vous voyez, avec le niveau première année bac, sciences maths et sciences X. La première leçon qui est la logique, donc l'arabia al-mantiq. Alors, on va commencer par des exercices et en même temps, on va continuer le cours d'une manière, c'est-à-dire indirecte. C'est une méthode très efficace. La question dit que donner la négation et la valeur de vérité de chaque proposition. Donc, premièrement, on va donner la négation. Oui, on va dire est-ce que cette proposition est vraie ou bien elle est fausse. D'accord? Donc, pour le P1, quel que soit n appartiennent à 1, 1 sur 2 appartenant à 1. Donc, sa négation, on sait que donc pour P1, la négation du quantificateur universel, c'est le quantificateur existentiel. Donc, il existe n appartenant à n, tel que n sur 2 n'appartient pas à l'ensemble n. Ça, c'est la négation. Donc, on fait comme ça. C'est ça P bar. Ça, c'est P et ça P bar. Et la logique dit que la proposition et sa négation ne doivent pas être vraies en même temps. Si P est vrai, alors P bar est fausse. Si P bar est vrai, alors c'est P qui est fausse. Donc, nous, on a ici le choix. Donc, باش نحكموا عليها واش صحيحه ولا خاطئه الا بانت لنا من بي هو هذاك الا بانت لنا من لا نيغاسيون ديالها يعني الا ثبتنا ان بي بار اي فوس دونك بي سي فري الا ثبتنا ان بي بار سي فري دونك on a ici un double P quel que soit n appartient à n enfin n sur 2 appartenant à n donc ça se voit clairement que P est fausse. Pourquoi? On a plusieurs exemples. Donc lorsqu'on a le quantificateur universel, il suffit de trouver un exemple au plus pour montrer que cette proposition n'est pas vraie. Par exemple, ici, si on prend n égale 3, 3 sur 2, il y a la virgule, donc ce n'est pas un nombre de n. إلا بغينا نشوفوها عاوتاني أحسن وأوضح نمشيو لا نيغاسيون دو P1. Il existe un appartenant à n tel que 1 sur 2 n'appartient pas. Attention, donc la négation d'appartient, c'est n'appartient pas. D'accord? Donc, voilà. Il existe un, comme on a, il existe 3. Ce n, si on le remplace par 3, 3 c'est 2. Donc, P, écrit ici, conclusion, P est fausse. Pourquoi? Parce que sa négation est vraie, tout simplement. Donc, nous cherchons le P2. Qu'est-ce qu'il dit P2? Il existe un appartenant à n, tel que 2n plus 1 est pair. Il existe un appartenant à n, tel que P1. Donc, أول حاجة نديرو P bar, P2 bar, sa négation. Donc, le quantificateur existentiel, lorsqu'on fait la négation, il se transforme en quantificateur universel. Quel que soit n appartenant à n, hein, alors 2n plus 1 n'est pas pair. Donc, si un nombre n'est pas pair, c'est-à-dire qu'il est impair. Et impair. Et dans le niveau du tronc commun, dans l'arithmétique dans n, vous avez bien vu que un nombre pair s'écrit toujours sous la forme de 2n plus 1, avec n appartenant à n. Donc, plus n appartenant à n, donc 2n plus 1 est impair, donc P bar est toujours vrai. Et par conséquent, c'est P qui est fausse. D'accord? On passe à la troisième proposition. Donc, P3 bar. P3 dit,
quel que soit n appartenant à n, la racine carrée de n appartenant à n. Donc sa négation commence par la négation. Donc quel que soit, ça devient il existe n appartenant à n tel que la racine carrée de n n'appartient pas à n. Donc vous voyez très clairement, il existe au moins, c'est-à-dire tu peux donner un exemple. On commence par 2. On sait très bien que la racine carrée de 2 n'appartient pas à n, c'est parce que ce n'est pas un nombre entier naturel, mais c'est un nombre réel. Donc toujours ici, puisque P bar qui est juste, alors P est fausse. Tout simplement. Donc c'est ça la logique. Il doit être logique dans notre jugement. Pour P bar 4, qu'est-ce qu'il dit P4? Il existe x appartenant à z tel que x sur 4 appartient à z. Il existe. Donc, alors que pour sa négation, c'est quel que soit x appartenant à l'ensemble z, l'ensemble des entiers relatifs, x sur 4. Donc, ce qui est important ici, donc on a dit que appartient se transforme en n'appartient pas à z. D'accord? Donc ici, quel que soit x appartenant à z, ce x sur 4 n'appartient pas. Est-ce que c'est vrai? Donc ici, on va se servir de la proposition P au lieu de sa négation. Il existe, si je peux trouver un entier relatif qui assure la proposition, alors qu'il est vrai. Par exemple, 4, si je prends x, il appartient à z. 4 sur 4 est égal à 1, et 1 appartient à z. Si je prends 8, alors 8 sur 4 est égal à 2, appartient à z. Si je prends moins 12 divisé par 4 est égal à moins 3, appartient à z. Donc P est toujours vrai, donc c'est P bar qui est fausse. Et ma conclusion sera que P est vrai. La proposition, donc vrai. D'accord? Donc on est arrivé à la 5e proposition, P5. On va faire sa négation. Mais premièrement, on va voir ce qu'il dit. La 5e proposition dit que quel que soit n appartenant à n, il existe m appartenant à m, tel que n est inférieur strictement à m. D'accord? Quel que soit n appartient à n, il existe un m qui est inférieur strictement à ce m. Est-ce que c'est vrai? Donc, premièrement, on va faire sa négation avant de discuter sa véracité. Voilà. إذا مناقشة يعني صحة أو خطأ العبارة ففرنسي نقولوا c'est étudier ou bien discuter la véracité. D'accord? La véracité. Donc, ça pour votre vocabulaire. Donc, P5, ce n'est qu'il existe un n appartenant à n. وهنا بالمناسبة نأكدوا على واحد القضية. في les quantificateurs, في la négation ديالهم, quel que soit كيتحول لنا, d'accord, il existe ou il existe كيتحول لنا quel que soit. مي هاد لابارتونونس هذا شنو ما كان هنا اولا اكس سوبيريور لشي حاجه ولا بدا اللي كيكون مع الكونتيفيكاتور ما كنديرولوش لا نيغاسيون. سي ان بوين تري امبورطون. اتونسيون كنديروا لا نيغاسيون لهاد المعلومه اللي عندنا هنا الثانيه. اما الكون يكفي يعني لا نيغاسيون كنديروا لا نيغاسيون دي كونتيفيكاتور سولمون ماشي لهاد لابارتي هادي بيان سير. داكور. اذا نكملوا بي 5 il existe un appartient à un quel que soit n, donc il existe n, quel que soit n appartenant à n, donc n inférieur strictement à n devient n supérieur ou égal à n. C'est ce que vous devez retenir. Les négations supérieures à l'inférieur, quand supérieur, يعني كنديروا la négation ديالها هي inférieure وكنزيدوا ou égal, لكن strictement. Il a quand par exemple supérieur ou égal, supérieur كتولي inférieur ديك او ايغال كتولي strictement. هذه راه باينه وراكم درتوها في الكور
غير بور نأكدو عليها لأن بارفوا من عند الزربة تقدر تنسى تكون مثلا هنايا سوبيريور إيكال ترجع غير انفيريور و إيكال تقلب يعني غير لا سوبيريور إيكال كتولي انفيريور ستريكتومون سوبيريور ستريكتومون كتولي انفيريور و إيكال. إذا هنا غنشوفو شكون اللي غتجينا ساهلة pour يعني donner un jugement sur la véracité de la proposition. نديرو هنا بحال أمثلة il existe un n appartient à n. Il existe par exemple 5, si je prends 5, quel que soit n appartient à n. راه هذا هو المعنى. il existe يعني ممكن يوجد هناك على الأقل واحد العدد. أنا مثلا اخترت 5. هنا كيقول لك هنا تجيب أي عدد بغيتي من n. هاد 5 خصها تكون أكبر أو يساوي من هاد n. سو كي ني با لوجيك راكم عارفينها. يكفي أنني نجيب شي رقم اللي كينتمي ل n ولكن يكون يعني أكبر من 5. ندير 8 راه أبارتيان أ n. ملي كيقول لك كيلك سوا يعني أي عدد جبتي. Est-ce que 5 supérieur? Non. Donc, la négation est fausse et par conséquent, c'est P qui est vrai. Donc, هكا كنريزوني كنشوف اللي غتسهل عليا نفهمها. Donc, P est vrai. عندنا P شنو ها هي P. Quel que soit n appartient à n يعني عزل n كما بغيتي أي عدد. ضروري غتجبر واحد العدد اللي غيكون صغر منه. مثلا فهم؟ هذا هو المعنى. Alors, on passe à la proposition numéro 6. Donc, on va faire la négation de P6. Qu'est-ce qu'il dit P6? Quel que soit x appartient à R, il existe y appartient à R tel que y moins x supérieur strictement 0. Donc, sa négation, il existe x appartenant à R, existentiel, le quantificateur existentiel. Ici, il existe, il devient quel que soit y appartenant à R. Alors, y moins x, donc قلنا هنا supérieur غتولي inférieur ولكن بما أنها strictement إذا غتولي inférieur ou égal. Inférieur ou égal à 0. فهم؟ إذا هنا ملي كناخدو هاد سميتو ملي كناخدو P qui est 6 quel que soit x. Il existe un R مثلا. Il existe un R par exemple. Il existe un R مثلا. Il existe مثلا اخترت R مثلا اخترت R هو moins 4. Est-ce que quel que soit x appartenant à R أن هاد moins 4 moins x sera supérieur strictement à 0. Donc ça se voit que c'est pas logique. Je peux choisir par exemple moins 4 pour يعني ما يكونش هاد العدد supérieur ou égal à 0 نختارو يعني 2 pour x égale 2. Donc moins 4 moins 2. Est-ce que moins 4 moins 2 est supérieur à 0? Moins 4 moins 2 c'est moins 6. Supérieur à 0 donc c'est pas vrai. Donc je vois clairement que P est fausse. Et pour s'assurer si P est fausse alors sa négation P bar doit être juste. Donc ici quel que soit y اختار y كيما بغيتي مثلا اختار simple هكذا. il existe واحد moins il existe واحد x اللي lorsque إذا نقصنا هاد ملي كنقولو il existe ممكن يتواجد ممكن تجبر لي شي عدد اللي 5 موان هاد العدد inférieur strictement 0. هاد العدد غنعزلو حنا هو 8 يعني il existe هاد 8. هانت 5 moins 8 est égal moins 3 moins 3 il est inférieur ou égal à 0 donc شي juste. Attention هنا كاينه ديك لا كونكلوزيون واحد لا رومارك راه كيديروها لكم ديال ترتيب لي كونتيفيكاتور. لان هنا لاحظتوا ملي كنديروا لا نيغاسيون الترتيب كيختلف فقط. كانت في الاول هنايا كيك سوا عاد il existe ولات il existe كيك سوا اذا لي ريزولطا كيتبدلوا. داكور كتكون لا نيغاسيون هنايا الي فوس. الوغ منين بدلنا لي كونتيفيكاتور c'est-à-dire on a fait la négation de la proposition ولات vraie. Donc ici c'est P qui est fausse parce que sa négation est vraie. D'accord? Donc on passe à la 7e proposition, donc la négation P bar 7. Donc ici on a
le nouveau quantificateur, il existe un unique, ça كنقراوها il existe un unique x. هذه لعلمكم في هذا المستوى ديالكم كذا ما كديرولاش لا نيغاسيون، ما عندناش لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون، فهم؟ دونك هنا كنوليو نكتبوها، يعني ما نكتبوهاش، كنوليو نكتبوها هي نيت بي 7 il existe، ولا بلا ما نعاودوها يعني il suffit de seulement يعني de discuter sa véracité، يعني son degré de vérité. يعني هذه كتبقى هكا il existe un unique x appartenant tel que x au carré est égal. عندنا x au carré est égal à 2. Est-ce qu'il existe un unique x؟ دونك هنا اوتوماتيكمون ملي كندير ليكواسيون ديالي كتجيني ان x est égal à la racine carrée de 2 ou x est égal moins racine carrée de 2. هاد les deux résultats, la remplacer x par racine carrée de 2. Racine carrée de 2 au carré c'est 2. Ou la remplacer ça pour moins racine carrée de 2, moins racine carrée de 2 au carré. إذا هاد x ما عنديش un unique، عندي 2x. Et par conséquent P est fausse. Donc قلنا هنا بلا ما كنشوفوا لا نيغاسيون ديالها كنجاوبوا لها ديريكت. Alors que P8, même chose, il existe un x appartenant à L tel que 2x plus 4 égale 0. Un unique x. Donc ici, il suffit de résoudre cette équation. Donc, on a moins 4. Hein? Donc, x est égal à moins 4 sur 2 qui est égal à moins 2. Donc, le résultat, باش هاد l'équation تخرج لي سير كي خصني نعوض هاد x par moins 2. 2 fois moins 2 c'est moins 4 plus 4 égale 0. هو اللي كاين، سي لونيك ريزولتا، ما كاينش شي x اخر اللي يمكن لي نعوضو هنا وتخرج لي هادي يجري. دونك كنقول ان P8 P donc C7 8 est vrai. D'accord. Donc هنا كيكون عندي un unique x, il existe un unique x وحيد. إذا هنايا كنإتيديي est-ce que هاد la proposition vraie ou bien elle est fausse. D'accord. Donc هذه donc c'est P8 اكسيتيرا. دونك هنا حاولت نجمع لكم مختلف تقريبا. هنا واحد الحاجه اللي ما درناش بارفوا ايغال كتولي لي لان جات هنا مع هادو مع هاد ايليكزيست فيهم ايغال. الا ما كانش هادي من غير سميتو يعني لا نيغاسيون دو ايغال سي ديفيرون و ديفيرون ايغال. بحال دابا مثلا عندي اون بروبوزيسيون بي كي دي اكس ايغال ا 2 sa négation P bar هي x est différent de 2 tout simplement. ولا كانت ديفيرون راه ديما لا نيغاسيون ديالها. اذا بقات لي هاد 9 3 بلس 4 ايكال 8 امبليك x او كاري سوبيريور ولا 0. هذه فيها ما يتقال، هذه اللي شويه صعيبه طونسيون. اذا كنحاول نخصو لها نمسحو شويه هاد الشيء هذا باش نحاولوا نديسكيتيوها. وكنظن هنا كنكونوا يعني بالنسبه لهاد لا فيريتي لا فيغاسيتي ديال لي بروبوزيسيون كنكونوا شفناهم كاملين بدون استثناء، كتكون جميع الحالات يعني سواء اللي فيهم. دونك انت كتريزوني على حساب الا ما بانت لك شي في بي كتحاول تشوف تحاول تيتيدي يعني لا فيغاسيتي ديالها يعني لو دوغري دو فيريتي في بي بار بحال ولا بانت لك في بي سهله فكتيتيدي بي. اللي اساسي اللي خصك دير باش ان بور اون بروبوزيسيون il ne peut pas être à la fois fausse et juste. داكور. يعني نقولوا اون بروبوزيسيون هي مثلا واحد ليكريتير ماتيماتيك يعني فيها دي سامبول دي فراز، تقدروا تقولوا حتى دي فراز كاينين ماشي مشكل. كذا ليسونسييل كي لا ان سونس يكون عندها واحد لو سونس باش نسميوها اون بروبوزيسيون. Elle peut être fausse comme elle peut être vraie. L'essentiel يكون عندها واحد لو سونس. يعني ملي كندير لك مثلا 5 plus 2 est égal à 10 ما تقوليش لا هذه ماشي بروبوزيسيون. هذه سي عندها معنى لان كاينه واحد العدد زدنا على واحد العدد وعطانا واحد العدد، يعني كاينه واحد المعنى معينه زائد يساوي، فهم؟ ولكن إلي فوس اذا ما تخلطلكش فوس مع انها سوني با اون بروبوزيسيون سي اون بروبوزيسيون لان عندنا واحد المعنى معين. هذه هي اللي ما كتكونش بروبوزيسيون. مثلا عندي 3 فوا 2 عطيتك هذه مثلا هذه بي 3 فوا 2 اسكو il y a un sens عندك شي سونس يعني اسكو tu peux هذه عندك القدره تحكم عليها واش صحيحه ولا خاطئه. سي بور سولا سي اون بروبوزيسيون.
هنا شنو غنقول عليها 3 فوا 2 ما دار لك لا ايكال لا سيبيريور لا سي ان نومبر مثلا بير لا سي ان نومبر امبير لا شي حتى حاجه ما عطاك حتى دونك هذه كتقول هذه سو ني با اون بروبوزيسيون علاش باسكو نيا با ان سونس علاش باسكو جو بو با جوجي est-ce qu'elle est vraie ou bien elle est fausse d'accord donc on va terminer avec notre 9e proposition qui dit voilà donc c'est P9 donc pour faire la négation on est 3 plus 4 égale 8 implique x au carré supérieur ou égal à 0. Alors ici j'ai l'implication. Est-ce que j'ai la négation de l'implication? C'est-à-dire n'implique pas. Ça n'existe pas. ما كايناش. عندك دير n'implique pas. هذه n'implique pas هذه ما عندك كي دير لها. أو لا تولي دير في هذا لو سونس هذا أو تقريبا. Non. Ce que je fais غندير l'équivalence. لأن هذه il est équivalent à quoi؟ مثلا غنسميو هاد لا بروبوزيسيون هذه هي P وهذه هي Q. P implique Q est équivalent à donc نقولوا يعني تكافئ توازي وتكافئ non P ou Q. ردوا البال مزيان لهذه مهمة بزاف. إلا بغينا نكتبوها بالرمز نعملو هكا او كي. ما تنساوش ان هذا سي لا ديسجونكسيون يعني حتى هو سي ان كونيكتور لوجيك حتى هو واحد لو كونيكتور لوجيك اللي كيلاقي لنا ما بين لي بروبوزيسيون. اذا ملي كنقولوا تكافئ اي ان هذه راه هي هذه بحال بحال. اذا كان باش نديروا لا نيغاسيون كنمروا هذه بما ان هذه ايكيفالون هذه سي لا ميم شوز. دونك هنا كنقولوا يعني هذا امبليك شنو هي نون بي. دابا بي ديالنا هي هذه اي ان 3 plus 4 est différent de 8 ou هذه كتبقى اتونسيون قلنا نون بي او كي ماشي نون بي او نون كي. ردوا البال مزيان هذه راه تري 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 امبورطون شحال الدراري كيمشيو فيها. اذا هذيك غتبقى كما هي اكس او كاري سيبيريور و ايكال ا زيرو. دابا هذه راه هي بي 9 ماشي لا نيغاسيون دو بي 9 لأن هذه سي لا ميم إكريتير كو سيلا. هذه غير خديناها يعني طبقنا هاد القضية هذه بويس قلنا إيكيفالونس أي أن هذه هي هذه. دونك نون بي كانت إيكال ديفيون. إذا هذه سهلة نديرو لا نيغاسيون سهلة. كتعرفو لا نيغاسيون ديال لا ديسجونكسيون هي لا كونجونكسيون. دونك بي بار 9 ما هي إلا 3 بلس 4. إذا هذه لا نيغاسيون ديال هذه est égal à 8 لأن قلنا égal هي 8. دابا لاحظتوا هنا عملنا لا نيغاسيون دو بي دو فوا ولا نيغاسيون دو لا نيغاسيون راه هي لا بروبريتي الأصلية. راه عندكم في واحد يعني بي est équivalent à بي عندها جوج شريطات. اش كاين لا نيغاسيون دو لا نيغاسيون كنعملوا لا نيغاسيون دو بي. إلا ولينا درنا لا نيغاسيون ديك لا نيغاسيون دو بي غنرجعوا لبي. وها هو مثال قبلتكم بحال كيبان لكم. هانتوما هنا رجعنا لبي درنا لا نيغاسيون لا درنا عاود لا نيغاسيون الثانيه دونك رجعنا لبي. او اتونسيون كيولي اي اكس او كاري غتولي انفيريور ستريكتومون ا زيرو. لا نيغاسيون ديالها نو باردون دونك عندنا غير اي خلينا هكاك بيان سور غنديرو لا نيغاسيون. عندنا لا نيغاسيون هادي اي دونك x au carré inférieur strictement à 0. لأن هنا كناخدو هادي من ديك P au Q la négation ديال P au Q اشنو طبقنا est égal à la négation de P et la négation de Q. même chose اللي كان عندنا العكس P et Q la négation ديالها هي la négation de P ou la négation de Q. جو بونس كو سي كلير. دونك هذه هي القاعده اللي طبقنا. اذا هنا دابا كيبقى هاد دابا درنا لا نيغاسيون. اذا هذه هي بي بار ديال الناس. اذا هذه معاهم ضروري يعطيك هنا يقول لك اعطيني سميتها لا نيغاسيون د هاد لا بروبوزيسيون اللي فيها لامبليكاسيون. اذا كنحولوا هذه لهذه وكنديروا لا نيغاسيون عاد كنخدموا عليها. دابا عندنا ها بي 9 ها بي بار 9 شكون اللي صحيحه؟ عندنا هنا اي شوف بي 3 plus 4 égale 8. هذه حنا كنعرفوها فوس صافي كيكفي لأن كنعرف اي لا كونجونكسيون لو طابلو دو فيريتي ديالها شنو هو؟ هو أن بي إي كيو دوافو إيغ فري.
بي هاكي. إذا بي كتكون ديما إما فري فري فو فو، هادي فري فو فري فو. هادو لي بروبوزيسيون اللي ممكنين. هنا في الطابلو الثالث ملي كندير بي اي كيو يعني لي دو خصهم يكونوا فري. عندي في حاله وحده فري فري دونك سي فري، فري فو سي فو، فو فري سي فو، فو فو سي فو. فهمتي؟ اذا انا ما عندي، انا شنو عندي هنا وعندي وحتى هذه راها سميتو راها فو. دونك يكفي ان من يكون عندي الكونيكتور كونجونكتيف، يكفي الا جبرت وحده فوس دونك لا كونجونكسيون. حنا غير باش كنزيدو شويه نطوروا الشرح باش كنستغلوا الفرصه بحال اللي درنا بليزيور يعني بزاف ديال الامثله. بالنسبه لهنا بالنسبه لاو سي با لا ميم شوز، يعني او بيان هادي فري او بيان هادي فو. اذا ريفو دونك هادي غتولي حتى هي فري، هادي حتى هي كتولي فري. لو سول كا او لا disjonction est fausse lorsque les deux propositions sont fausses. c'est normal فوس فوس، ولكن الا كانت وحده فري يعني يسيفيك وحده تكون فري، ما كيهمش يكونوا بجوج. مزيان. اذا الا بغينا نشوفوا هنا لا فيريتي، نشوفوا 3 بلس 4 اي ديفيرون دو 8. هادي كومون il est vrai d'accord. ou x au carré supérieur à 0 حتى هادي راها فري. فهم؟ alors que pour هنايا لا نيغاسيون une fois جبرنا قلنا هادي فو، اذا هادي كلها فوس، يعني بي بار 9 اي فوس. تاكدنا منها. مي با هذا الشيء خرجت لنا فري فري جوجهم فري. دونك فري فري هو يكفي وحده الا كانت فري. بحال دابا هنا ستادير بلا ما نشوفوا هذه اون فوا جبرنا ان 3 بلس 4 ديفيرون دو 8 سي اون بروبوزيسيون، يعني 3 زائد 4 كتساوي 7. هنا ما قال لك راها ديفيرون 8 ستادير راها جيست، ما قالكش تساوي 8. بحال هنا ملي كانت تساوي 8 دونك سي فوس سي فري. ولكن حنا زدنا حتى هذه عاوتاني اكس او كاري سيبيريور او ايكال 0 حتى هي فري. ولكن يكفي هنا في او حيت هانت هادشي يكفي تكون غير وحده فري. هانت هنا بجوج فري دونك سي فري. هي الحاله اللي عندنا حنا هنايا. الا كانت غير وحده فري والاخرى فوق حتى هي فري. فهم؟ الا كانت عندنا الاخرى هذه عاوتاني فوق الاخرى فري حتى هي فري. حاله وحده اللي كيكونوا بجوج هما فوق عاد كتعطينا. اذا كوم سا جو بونس كنا كونتاميني يعني سيرتو لي نيغاسيون دي بروبوزيسيون tous les cas possibles ou tous les cas qui peuvent, c'est-à-dire vous rencontrer dans un devoir ou bien dans un exercice. Donc j'espère que ça vous plaît. إلى اللقاء في حلقة أخرى وفي تمارين أخرين. وهذه هي الطريقة اللي غنمشيو مع البروميير اني باك، يعني او ميم طون غنديرو لي زيكزيرسيس ومنهم نحاولوا يعني نشرحوا لو كور. إذا أدعوكم إلى المشاركة بكثافة في القناة ديال عشاق العلوم باش توصلوا بالجديد وباش تشجعونا ونشجعوكم يكون التواصل. وديما ديروا في بالكم أن الأهم عندنا، الأهم والمهم هو المصلحة ديالكم، المصلحة ديال أبناء الشعب. دونك إلى اللقاء في الفيديو القادمة. كان معكم أستاذ خالد عثمان.